Halo Lur, di video kali ini gua bakalan uji nyali lagi di sini ya. Part 2. Nah ini SD terbengkalai angker. Enak kok. Oke. Kita masuk awal dari sinilah. Nggak tahu. Kunci dipakai. Coba malam sini sini. Ini sore jam 5. Kita naik ke atas, lanjut lagi. Ini kemarin gua kesini itu sama temanku satunya. Wih sini. Masuk yuk. Kok masuk tuh enggak ada nih. Enggak nyalakan lighting. Aku jadi ngulik nih. Sini. Kok aku tuh? Ya, ayo masuk dulu sini. Mau aku ikut ke dalam. Ya, ikut ya. Ikut. Oh iya. Oke, Lor, kita akan masuk di sini. Duduk. Tuh. Kita nggak bisa berdiri. Asli. Yang di sini bisa, yang di sini loh. Bisa berdiri. Oh. Tingkat 2 ya? Hah? Lantai 2. Ini pakai lighting HP. Karena gelap kalau nggak pakai lighting HP. Tuh kelihatan enggak ini? Senter nyalain juga. Oh ya udah oke. Kelihatan enggak itu? Ya kan. Biasanya anak cewek di sini. Udah, Cok. Jauh. Hah? Jauh, males aku. Sini. Oke, segini aja. Apa sih? Stop, kaget aku. Apa itu? Nggak tahu. Mau kita balik lagi. Serem juga. Jualan kalau kamu kaget ya? Kaget. Suara apa ya? Pokoknya kita nggak boleh lari. Kalau lari itu bahaya ya lu. Anjing. Oke lah, kita lanjut lagi ke bawah. Serem cuy, suara apa itu? Terakhirnya ada koknya. Ambulan. Terakhirnya ada koknya, enggak ada es krim. Hah? Terakhirnya itu ada koknya tuh suaranya. Wih, Kontradiksi gini. juga iklan. Oke, kita lanjut lagi. Udah ngeblur. Tuh, mana cek biasa di sini, di atas itu bikin estetik. Suara apa tadi, Cok? Kok gitu. Gak tahu lah apa. Di kamera kelihatan enggak dari kedengeran enggak? Ini masih nyalain lighting di HP di sini. Matiin dulu. Oh, itu kayaknya suara itu kayaknya gini. Tuh kan. Kaget cuk. Gajah gelut. Kita bakal naik ke atas. Kaget, Cok. Kirain apa? Oh ya, kita jangan toksik, nggak boleh. Oh ini Estetik. coret-coretan pemandangan dari atas. Mending Mantap. bikin sinematik di sini. Iya, di Polres saya nggak usah. Enggak, yang di Mau ditarik pos aku. Dan ini ada pohon beringin kecil ya. Oke, ini loh. Tadi aku kena ini kawat. Sampai kaget kirain hewan gitu keinjek. Terus ini dan cus ini pemandangan nih. Aku mau bikin story WA di sini lah. Ya cepet. Kata-kata tuh. Kita akan nge-vlog lagi di sini. Uji nyali di sini ya. Dan ini bawahnya sawah, cukup menyeramkan men. Ekstrim tuh. Parkour di sini mantap. Nah, bawahnya kan. Oh, dapat jaringan wifi. Ini bangunan apa lagi nih? Oh, bawahnya tuh. Dalamnya ini kayak gitu. Oh, apa tuh kayak peh? Manggil lamamu. Enggak. Ini kayak andi-andi gitu. Enggak. Oh, dalam gitu ada. Tadi kita di sini ya, mendengar suara aneh. Kita akan lanjut ke bawah. Kamu maju ke depan. Pelan-pelan jalanmu pelan-pelan nih. Rekam nih. Dari sini. Bentar.
Cinyali. Dan gue akan ke bawah dulu. Lagi naik dulu, naik lagi. Oke, kita lanjut. Bilang ini coretan orang ini. Anak-anak di sini. Aremania. Cah Arema lur. Cah Arema. Naik lagi, naik. Tarcuk. Cinyali lagi. Kita bakal masuk di sini. Ada orang yang enggak ada. Wih sini woi. Dalamnya cuma gini aja atau ada baju. Teman gua di atas lagi bikin sinematik. Oke. Ini sekolahan kosong ya. Tapi masih bagus sedikit gitu. Suara gua besar di atas ini. Woi sini woi. Gua masuk aja sendirian. Bismillah. Ada gambar lukisan orang. Dan ada papan tulis. Gue sendirian di sini, tadi berdua. Oke lah, mungkin segini aja video uji nyali dari aku. Jangan lupa untuk subrek, like, komen, dan share. Tembusin ke 100 subrek, kurang 2 lagi loh lur. Ke 100 subrek, nanti ada giveaway stiker. Gue udah beli stikernya aja. Oke, bye bye.